Aṭas n sser akked liser ara wen-iniɣ lɛeslama-nwen ɣer tewriqt-agi n lḥala n tegnawt. Ad tt-nebdu ihi s tfesniwin timeẓyanin i yiḍ-agi n lǧemɛa d wudem n ṣṣbeḥ, ncallah. Ihi tifesniwin tidak i yelhan kan, imi ad ilint gar 9 ar 11 merra ɣef temdinin n swaḥel n tmurt-nneɣ. Gar 7 ar 9 ɣef tɣaltin n daxel umalu, daɣen ɣef tɣaltin n daxel usamar ar tama n Sṭif, Qsenṭina, akked idurar ɛlayen n tmurt n Leqbayel, ur ttɛeddint ara 17 merra di tewwura n Ṣṣeḥra, 16 tseddarin ad tt-id-nekkes di Ṣṣeḥra talemmast, 13 di Lhuggar akked Ṭasili, 15 di Burǧ Baǧi Muxtar akked In Gezzam. I tṣebḥit n ssebt, ncallah, tagnawt d tin ara d-izzin, anqlab lḥal d win ara ɣ-d-iwḍen, wa d-imasi merra timdinin n swaḥel n tmurt-nneɣ, imi asigna imsibrek d win ara iṭuqten u d win ara d-iglun s ugeffur akked ṛṛɛud merra di temnaḍin-agi, iṭij d win ara yilin di ttiɛad ɣef tɣaltin n daxel usamar n tlemmast akked umalu n tmurt-nneɣ, anda nniḍen merra deg unẓul iban ubrid-is taṣeḥḥa tegnawt. Ma yella d tifesniwin tiɛlayanin i ttnaṣfa n wass, tidak i irekden kan tifesniwin n tefsut, imi ad nekkes 22 di tmaneɣt, daɣen ɣef temdinin n swaḥel umalu n tmurt-nneɣ, 18 ar tama n Tizi Uzzu, Tubiret, Mirabeau, Iɛeẓẓugen, Friḥa, Iwaḍiyen, Buɣni akked Tezmalt, 22 ar tama n Tegzirt, Aṣfun, Wagnun, Bujimaɛ, Aqbu, Melbu, Bgayet akked Ɛnaba. Ad ilint gar 18 ar 20 ɣef tɣaltin n daxel umalu, 18 ar tama n Sṭif, Qsenṭina, At Wertilan, Burǧ Buɛrariǧ, Tigejda, Icellaḍen, Ɛin Lḥemmam, At Iraten, At Yanni, At Wasif, Buzgan, Ibudraren, At Jennad, Abizar, Lemɛatqa akked Draɛ Lmizan. Ad ilint gar 22 ar 24 ar tama n Tbatent, Xencla akked Um Lebwaqi, ur ttɛeddint ara 31 merra di tewwura n Ṣṣeḥra, Beccar, Taɣerdayt akked Wergla, 26 ar tama n Tinduf, 31 di Ṣṣeḥra talemmast, 30 ar tama n In Amenas akked Ilizi, u 28 di Lhuggar akked Ṭasili, wa ssiwḍent alamma d 32 di lqern n unẓul. I uzekka, ncallah, nettraǧu lebḥer d win ara imecwalen ciṭuḥ, win ara imecwalen ɣef swaḥel umalu akked tlemmast n tmurt-nneɣ, imi aḍu ad d-isuḍ d agafa d asamar, si Bni Ṣaf alamma d Lezzayer tamaneɣt, ad yessiweḍ 40 ikilumitren di ssaɛa, u d win ara imecwalen daɣen ciṭuḥ ɣef swaḥel usamar, imi aḍu ad d-isuḍ d agafa d asamar, si Bgayet alamma d Ɛennaba d Lqala, ad yili gar 20 ar 30 ikilumitren di ssaɛa. Newweḍ-d ɣer taggara n tewriqt-agi-nneɣ, nemfaraq am akken nuɣ tanumi, s walud uɣelluy n yiṭij, win ara d-yalin ɣef 7:17 n ddqayeq, iɣlin ɣef 6:43 n ddqiqa di Lezzayer tamaneɣt akked temdinin i d as-d-izzin. I waṭas isallen ɣef lḥala n tegnawt, tesɛam abrid-agi-nneɣ n tansa, www.dzayernews.com. Yeqqim-iyi-d kan ad wen-d-iniɣ tanemmirt imi teqqimem yid-neɣ, ǧǧiɣ-awen sser d liser, ar tufat.